Tinhlayo chapter 31 hi hlaya kusukela la ka verse 4 hi endla na yona hi yi mhaka verse 9. A va hi hlayile va nga yi kumi. Eka ntsonga lowu hlawulekaka, va tirha mitirho leyi khumbaka swilo leswo hlawuleka swinene. Loko mixaxa yi lava ku rhurhisiwa, Aroni ni vana va yena va va ta ya eka ntsonga, va fika va Sorry, a hi yona. Loko Vaisraele va suka eNtshaveni ya Hori va kongoma etlhelo ra Lwandle ro Tshwuka, leswaku va ta ka va nga hundzi hi le tikweni ra Edomu. Loko va ri endleleni, va sungula ku hela timbilu, kutani va vulavula va sandza hosi Xikwembu na Muxe, va ku, Xana mi hi humesele yini etikweni ra Egipta leswaku hi ta fela laha mananga, laha ku nga hava swakudya, hambi ma ri mati manene xana? Hi karhele hi swakudyanyana leswi swo nyenyetsa. Na sikisi. Kutani hosi Xikwembu xi rhumela Vaisraele tinyoka ta vuxungu ti va lumetela, lavo tala va vona va fa. Hiloko Vaisraele va tsutsuma va tsutsumela eka Muxe, va fika va ku ka yena, Hi dyohile hikuva hi sandzile hosi Xikwembu, hi tlhela hi sandza na wena. Sweswi hi kombela leswaku u hi khongelela eka hosi Xikwembu leswaku xi hi susela tinyoka leti. Kutani Muxe a va khongelela. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Muxe, Vumba vumba xifaniso xa nyoka leyi nga ni vuxungu, u xi hayeka emhandzini. Un'wana ni un'wana loyi a nga ta lumiwa hi nyoka kutani a languta leyi u yi vumbeke, u ta hanya. Muxe a vumba nyoka hi koporo. Kutani a yi hayeka emhandzini. Loko munhu un'wana munhu un'wana a tshuka a lumiwa hi nyoka, a languta leyi ya koporo, kutani a hanya. Hi khongeleleni mama. A hi tshikeni eka Xikwembu Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste. Papa hi lava mhani va ha yimile enhlikaneni wa siku ra namuntlha. N'wini wa matimba hinkwawo va ha ya va ya vulavula swa tilo Xikwembu lexi hanyaka. Fambani mi ya vulavula hi nomu wa vona N'wini wa matimba hinkwawo. Fambani mi ya vulavula Xikwembu lexi hanyaka, leswi nga ta cinca, swi nga ta tisa ku cinca evuton'wini bya hina, hi vito ra matimba, vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Amen. Hi kuma rito ra Xikwembu ri la hi nga hlaya kona eka Tinhlayo. Leri vulavulaka hi tiko ra Israyele. Haleluya! Tiko ra Israyele, ha xi tiva xitori xa xa vana va Israyele. Haleluya! Ku ri va suke etikweni ra Egipta va famba mpfhuka lowo leha va ya fika laha a va fanele va ya kona. Haleluya! Mara kwala ko twa ku kwala ndleleni a va hlangana na ku tika. Haleluya! Va hlangana na ku twa torha, va hlangana na ndlala, va hlangana na ku vaviseka kwala ndleleni. Haleluya! Loko va karhi va fambisa sweswo, ko twa ku va fika endhawini yo karhi. Va fika va kuma swakudya, loko va kuma swakudya, rito ra Xikwembu ri ri a va dya. Se va twa ku swakudya leswiwani swi va nyenyetsa. Haleluya! Swi va dina hi ndlela yin'wanyana. Haleluya! Hi ku swi komba ku a va dya swakudya swin'we ntsena. Haleluya! Rito ra Xikwembu ri ri va gungula, va gungulela mahlweni ka Xikwembu, va gungulela na Muxe mufundhisi wa vona. Haleluya! Se Xikwembu xi kwata hi ku twa ku gungula ka vona, xi fika tindleveni ta Xikwembu xi kwata. Xi ku, Vanhu lavawani, hi mpfhuka ni nga va susa etikweni leri a va hlupheka ka rona, ni va fambisa mananga lawa hinkwawo. gungula. Haleluya! Xikwembu xi kwata xi va rhumela tinyoka. Haleluya! Xi va rhumela tinyoka ti va lumetela ti ri na vuxungu. Rito ra Xikwembu ri ri van'wana va file. Haleluya! Van'wana va file endleleni hi mhaka ku gungula, hi mhaka ku lumiwa hi tinyoka letiwani. Haleluya! Va tlhela va tlhelela ka mufundhisi Muxe, va ku, Mufundhisi, hi khongelele hi mhaka ku tinyoka letiwani ta hi dlaya, ta hi vavisa. Haleluya! Nandza wa Xikwembu a khongela, a khongela Xikwembu, a ku, Xikwembu, horisa tiko ra wena. Haleluya! Ri tsetseleli tiko leri. Haleluya! Hi ku Xikwembu i Xikwembu xa tintswalo, i Xikwembu xa rirhandzu. A xi vuli, a xi vulangi ku, Hayi, mi nge swi koti mina. Vanhu lava va ni va karhata. Va ni karhata. Haleluya! Mara Xikwembu xi, xi, xi pfumela xikhongelo xa mufundhisi. Kutani xi byela Muxe xi ku, Wena Muxe, endla nyoka ya koporo. Loko u yi endlile, u yi hayeka laha mhandini laya. Haleluya! U yi hayeka emhandini. Mani na mani loyi a nga ta lumiwa hi nyoka leyi, hi nyoka, hi nyoka yin'wana na yin'wana, loko a langutisa laha mhandini, u ta hanya. Haleluya! Kutani himpela Muxe a endla nyoka, a yi hayeka emhandini, leswaku munhu un'wana na un'wana loyi a lumiweke hi nyoka yi nga n'wi xeni nchumu bya ku dlaya, kambe loko a langutisa laha mhandini, a kuma vutomi. Haleluya! Se namuntlha va ka hina ni lava ku hi ya burisana katsongo, hi ku hina namuntlha a hi nga langutisaka mhandi ya nyoka, a hi nga langutisaka nyoka ya koporo. Haleluya! Hi langutisa ka Yesu. Haleluya! Hi ya langutisa ka Yesu Kreste, loyi a nga hi fela siku rin'wanyana. Loyi na hina a hi nga swi tivi leswaku hi ta va kona misaveni ko tala. Na mara namuntlha hi kona hikwalaho ka yena. Haleluya! Hi kona kwala ndlwini yaleyi hi mhaka ya yena Yesu. Haleluya! A hi langutisi emhakeni hina namuntlha, hi langutisa ka Yesu Kreste. Haleluya! Yena a nga na vutomi. Yena a nga na ku rhula. Yena a tisaka ku tsaka ka hina. Haleluya! Na mina ni nga swi tivi ku ri n'wina va mhani, va papa, vantshwa kumbe ku na la mi langutisaka kona. Hi langutisa ka Yesu Kreste. Haleluya! Rito ra Xikwembu ri ri hi langutisa ka yena. Loko hi langutisa ka Yesu, hi ta hanya. Haleluya! Loko hi tiseriwa tinyoka ta mavabyi leti ta mavabyi ti hi ma hi vabyisaka hi loko hi vabya, hi tiseriwa tinyoka ta vusweti, hi tiseriwa tinyoka ta ti-problem, hi langutisa kwini? A ka Yesu. Haleluya! Hi langutisa ka Yesu Kreste, hambi swo tika ka njhani, a hi langutiseni ka yena. Haleluya! Loko vafundhisi va hi nyika rito ra Xikwembu loko hi nga se ponisiwa, loko ha ha yingisela rito, loko se va hi dyondzisa loko hi nga hundzuki, a va vulangi ku ri, Phela leswi mi nga ponisiwa mi nga teka ndlela leyi, ku hava mavabyi la ndleleni leyiwani mi nga yi teka, a ku na ku hlupheka ka ndlela leyi mi nga yi teka. A ku na ti-problem-e ka ndlela leyi mi nga yi teka, hileswaku swa n'wina swi ta khuluka kunene. Haleluya! A hi byeriwanga. Haleluya! Mara endleleni leyiwani hi fanekeriwile ku hlangana na swilo. Haleluya! Na mi khutaza va ka hina, eka ndlela leyiwani a hi ndlela ya ku olova. Haleluya! I ndlela ya ku tika. Bya tika Vukreste va ka hina. Loyi a nga ta ku Vukreste bya khuluka wa hemba. Loyi a nga ta ku Vukreste i ku dya kahle wa hemba. Haleluya! Vukreste bya tika, ka ndlela leyi hi nga na yona leyi yi tika ngopfu. Mara yi lava munhu a tiyisela. Yi lava munhu hambi o hlangana na na swiyimo swo tanihi kwini. Langutisa ka Yesu. Haleluya! Ka Yesu ku na vutomi. Ka Yesu Kreste ku na ku hanya. hi huwelela Yesu, hi n'wi langutisa. Yesu Kreste u ta cinca xiyimo. Haleluya! Yesu Kreste u ta xi cinca xiyimo. Swi nge endleki. Swi nge endleki. Yesu loyi hi khongelaka, never. Swi nge endleki xiyimo a xi cinci. Swi nge endleki mavabyi a nga ma horisi. Swi nge endleki leswa matimba swi nga endleki. Haleluya! Na ku ta ku nyika vumbhoni byin'wana byi nga bya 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 khale nyana loko nga ponisi ni nge se ponisiwi. Loko ni fika tiko leri a ni nga khongeli mara Xikwembu a ni xi rhandza mara a ni nga tivi makhongelelo. Haleluya! Ni tsundzuka siku rin'wana kereke leyi a ya ha ri ka Gavaza leyi laha patwini a ku khongeriwa kona. Pastor Chabalala va nge se va ku fundhisa le va ta siku rin'wanyana a ni tolovelane ni mhani a va ka Gavaza a ni xavi ku swi vula a vula swo biha a ni tolovelane na vona se va ni kuma ni tshamile se va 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 ni vutisa ku ri ni wa ka mani ivi ni va byela ivi va ku ma swi lava ku ta kerekeni ivi ni ku e na swi lava ivi va ku okay kereke ya hina yi nghena hi wa vumbirhi wa vunharhu yi nghena hi Mvhulu wa vumbirhi wa vunharhu loko wa vumune i ya va mhani halleluya ivi ni vona swi lava ku ya kerekeni se ni kumana na problem loko laha ni tshamaka kona loko ni ni hundzele na vusiku ku ta nchumunyana wun'wanyana a wu na xivumbeko nchumu wa kona a ni wu twisisi ku ri ni ta ku wu njhani halleluya Ivi loko loko wu ta, a ni swi ku fika wu ndzi sakula, loko loko wa ha ta hi le, ko tanihi la ko taniya. Loko wu fika ni va ni omile ni nga ha koti nchumu. Haleluya! Ivi va ku ka mina, Loko namuntlha wo ta, mo hi vito ra Yesu, u ta tsutsuma. Ivi loko vito ra Yesu, va ku, Ee. Ma ni byela ku madimoni ma twa munhu na sweswi hi nga kwala ma hi vona ma le ku hi tweni. Haleluya! Kumbexana ma nga ma ri hala hakeleni mara ma hi twa ma hi vona. Xin'wana na xin'wana lexi mi xi endlaku ni ma ni byela ku dimoni ri le ku voneni. Haleluya! Ivi hi pela ri pela ni ya ku byela. Loko ni ya ku byela, leswaku madimoni ma twa ni xilo lexiya xi swi twile loko va vulavula na mina. Loko xa ha ta hi le, xi ta, xi ta, xi ta. Loko xi fika loko hi vito ra Yesu, vito ra mina ni vito ra Yesu ri a ri twakalela le ndzeni ka mina le, ri twakala le ri nga humi. Ma tiva, ni ta ingaku no gandliwa ku ri voice yi nga humi. Ivi ni ku phapha, ivi ni ku e, vito leriyani xilo xa xi tsutsumile. Ivi va ta hi xa xa mundzuku loko va ta ni va byela ni ku nchumu lowu a wu tini mara loko wu ta a wu ta ingaku u twe swin'wanyana. Ivi va ku ni ivi va ku namuntlha ni namuntlha loko xo ta ivi the voice yi ta huma. Ivi ni ku hi va ku e. Ivi hi vela loko ri pela na ku ndzheko. Xilo lexiya lexi xi swi twile loko va byela ni loko va tiyisisa xi swi twile. Loko xa ha ta hi loko taniya xi ta xi kha xi chava, xi ta xi kha xi chava, xi kha xi chava. Loko se xi fika loko taniwa ivi loko hi vito ra Yesu xi suka xi tsutsuma. Haleluya! Ku ta fika na namuntlha, na namuntlha na sweswi, ni vulavula hi swilo swa 91. Haleluya! Vito leriwa ra tirha. Ni mi byela ku ri hambi ku ri xidakwa lexi xo hlangana na nchumu wo karhi, xi ku hi vito ra Yesu, xi to tsutsuma xilo xiyani. Vito leriwani ra tirha va ka hina. Ra tirha vito ra Yesu. Haleluya! Ku sukela siku rero, a na ha xavisiwa nchumu mina. Loko xi ku ta nchumu yo karhi, vito leri ra mina a ni huwelela. Haleluya! Madimoni ma chava vito ra Yesu. Mavabyi ma chava vito ra Yesu. Haleluya! Loko hi nga katseki, hi langutisa ka Xikwembu ntsena, hi langutisa ka Yesu ntsena, va ku byela ku ri hi ta famba kahle. Hi nga tsutsumi hi ya ka swin'wana hambi swo tika. A hi languteni ka Yesu. Hi vona ku ri himpela hambiloko hi langutisa ka yena, xana a nga hi tshika na? Khwenta ku languta kusuhana na vona. A hi langutiseni ka Yesu Kreste, haleluya. A hi langutiseni ka yena hi n'wi tshemba, hi nga khomi tingana, haleluya. Hambi ho hlangana na ku tikeriwa ko tanihi kwini, mara a hi langutiseni ka yena. A hi dzuniseni Xikwembu, hi dzunisa Xikwembu loko mavabyi ma ta. A hi dzuniseni Xikwembu hi ku wena u tshembekile, u nge ni tshiki, u nge ni cukumeti. Vatswari va nga ni tshika, vanghana va nga ni tshika, mara wena Yesu u nge ni tshiki, u nge ni tshiki. U ni ferile xihambanweni. Haleluya! Ku sukela a ni swi koti fikela four leriwani kahle ra mina leri ri kha ri vava ri vava ingaku ri wa ha kuluka halleluya loko ni ri khongelela ni ri khongelela ri nga humi ni ku a ndzi mhaka swona na swi tiva ku ri ta hola halleluya ri kha ri vava ri kha ri vava loko tani ka tele Loko a a a a a ni stress hi swona haleluya a ni phenini hi swona haleluya ri ta hola voko ra mina haleluya ma ni byela ku ri loko Xikwembu xi tshemba xi ta endla muhlolo xi ta mi ndlela masingita xi ta mi ndlela masingita man'wanyana mi nga tshembi haleluya so hi vhiki leri nga hela loko loko ni ta la a ni teka ro pandza swinene ri pandza Haleluya! Mara sweswi a ni ntswari ri kahle. Ni twa ku ri kahle. Na swinene a ni nga endli. A ni nga endli a ni ta ku kotlo loko tani. Mara ku Xikwembu mina na ku tshemba. Haleluya! Na ku tshemba mina a ni chavisiwi swivabyavabyani mina. Haleluya! A ni chavisiwi mina hi swivabyavabyani leswi Sathana a swi tisaka ehenhla ka mina. Na swi tiva ku ni ta hlula hi ku ni na Yesu. Haleluya. Mo ni byela va ka hina ku hambi mo khongela malembe mo tanihi kwihi, mi khongela mi ku Xikwembu ni lava leswi Xikwembu xa mina, Xikwembu na xi lava, mara mi kuma ku hlamula a mi yi kumi. Mo ni byela ku mi nga tlheleli ndzhaku, mi nga tsundzuki la mi taka hi kona le. Mi nga tsundzuki ndzhaku, mi fana na vana va Israyele lava loko va hlangana na swivabyana kumbe va hlangana na na ndlala na torha, va ku, Wena Muxe, u hi humesele hina a hi ri kona, a hi dya kahle, a hi tiphina. Mara a va dya kahle kwihi? Hi mhaka ku vana va vona a va dlayiwa. Haleluya! Hi ku twa ku a ku dlayiwa vana va vafana va Vaisrayele. Haleluya! Mara ka ni ku hi humesele yini le a hi ri kona, a hi dya kahle, a hi tiphina, mara vana a va dlayiwa. Haleluya! Va nga langutisi ku vona ku tintswalo ta Xikwembu leti nga suka na hina, leti kwala Egipta, ti famba na hina, Xikwembu xi ka xi hi sirhelela, xi ka xi hi lwela, xi hi yimela, xi hi phutsela, xi hi lwela na tinyimpi leto tala, mara hi mhaka ndlala na torha, va tsundzuka ndzhaku. Mo ni byela ku hi nga tsundzuki ndzhaku, hi nga tsundzuki ndzhaku, hi nga hleketi la a hi ri kona va ka hina. A hi langutiseni ka Yesu. Loko swi nga fambi kahle, a hi langutiseni yena, a hi huweleleni yena hi ku, Yesu, a swa ha fambi kahle la kaya. Yesu, ni ku na vabya. Haleluya! Nghenelela ka xiyimo xa mina, nghenelela ka xiyimo xa vana va mina, nghenelela ka xiyimo xa nuna wa mina, nghenelela ka xiyimo xa nsati wa mina. Haleluya! U ta vona Xikwembu xi nghenelela, xi nge hi tshiki. Phela Xikwembu lexi xa twa. Haleluya! Xa twa swo lava hina hi xi vitana xi tshulela kusuhana na hina. A hi sukeni hi yima. Haleluya! Hi ya ku heteni mhaka hina. Haleluya! Ni kha ni mi khutaza ni ku ri a hi langutiseni ka Yesu Kreste. A hi langutiseni ka Yesu, hi nga langutisi kun'wanyana. Eka Yesu Kreste hi kona ku nga na vutomi. Ka Yesu hi kona ku nga na ku hanya. Ka Yesu hi kona ku nga na ku rhula. Hi kona ku nga na ku tsaka. Ku tsaka. kota ku ya hala mahlweni hi kha hi teka risimu ro va teka risimu ro hola hi karhi hinkwenu hi ku khongeleni hi khensa rito ra Xikwembu. Halleluya. Hi kha hi ku kurhula kun'wana a ku kona handle ka le ka Yesu, ku horisiwa kun'wanyana a ku kona handle ka le ka Yesu. Halleluya. Yesu hi yena ndzhuti wa hina, hi tumbela ka yena. Halleluya. Hi tumbela ka yena, hi hanya ka yena. Vakokwani, a ku na kun'wanyani, ka Yesu ntsena hi huwelela, ka Yesu ntsena. Halleluya. Hi huwelela ka Yesu. minkarhi hinkwayo swiyimo swi ta hi tela, leswo vavisa swi ta hi tela, leswo hi tshikelela swi ta hi tela, mavabyi ma ta hi tela. Halleluya. Kodwa ku loko i focus-a ka xilo lexi ku vavisaka, xi ya xi ya ya ku ku vavisa. Halleluya. Loko i focus ka mavabyi lama i vabyaka wona, mavabyi ma va ma ya ma nyanya. Kambe loko wo languta eka Yesu Kreste, wa horisiwa. Halleluya. Hi voni nkulukumba un'wana va ku i Petro siku rin'wani loko a vona Yesu a kha a ta a ta famba henhla ka mati, va sungula ku phuka. Yesu a ku mi nga phuki hikuva hi mina. A ku loko ku ri wena pfumela leswaku ndzi ta ku hala ndzi famba henhla ka mati. A ku hi mina tana. Halleluya. Kholwa ku loko a suka a langute ka Yesu, kholwa ku a famba henhla ka mati, a famba henhla ka mati a kha a ya ka Yesu. Kholwa ku loko a kha a famba, vagatati va sungula ku ba hi matimba, va sungula ku ba va ya le henhla le. Kholwa ku a susa matihlo ka Yesu Kreste a languta vagandatini, kholwa ku a sungula ku kongomela. Halleluya. Va ka hina a hi languteni ka Yesu Kreste minkarhi hinkwayo. Lava mavabyi lama mi twaku wona namuntlha, langutani ka Yesu, mi nga languti ehenhla ka mavabyi walawo, mi ta kuma ku horisiwa. Halleluya. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. Lava langutaniku a va languti ka Yesu va kha va ta hala mahlweni, hi ta va teka mavoko. Xikwembu lexi nga tsan'wiwi nchumu xi ta kota ku va horisa. Halleluya. Voya byi yimbelela mhaka wa tani hi rona vafambisi. leswi hi hlanganaka na swona, a hi languti ka mintshikelelo, a hi languti ka mavabyi lama hi hlanganaka na wona, a hi languti ka ku hlekiwa loku hi hlanganaka na kona, a hi languti ka ku kuceteriwa loku hi hlanganaka na kona, kambe hi languta ka wena hi nkarhi hinkwawo, hi ku wena hi wena la kotaka ku tisa switshunxo, wena hi wena la kotaka ku horisa, wena hi wena la kotaka ku tisa ku rhula, wena hi wena la kotaka ku tisa ntsako evuton'wini bya hina. Yehovha, hi dyondzekile, ha ri tiva rito ra wena, hi ri twile, ri ta hi hanyisa, hi famba hi pfumela, ku nga ri hi ku vona. Xikwembu, rito ra wena a ri tirhi masingita ka lavaya, ri tirha masingita ka lavaya, ri tirha mihlolo ka lavaya, a ri hanyisi na lavaya, a ri pfuxi na lavaya, na leswi a swi fini, a swi pfuki, na leswi a swi va tumbile, swi nga va endli nchumu. Tinyoka ta mixungu leti nga luma vanhu na vanhu namuntlha, hi ku munhu un'wana na un'wana u langutile ka wena Yehovha, hi vulavula ku horisiwa hi vito ra matimba ra Yesu. Hinkwenu hi horisiwile.